Azul fell-awen, mselxir fell-awen, kul tamnaḍt anda tellam, ama d wid yellan di tmurt-agi, neɣ wid yellan di lɣerba. Nekkini d Yazid Bouaziz, aɛezzuz n Larebɛa At Iraten, tameṭṭut-iw Berkayt Suɛad Lɛedli, sɛiɣ snat n warraw-iw, yiwen 19 n sna, yiwen 15, taqcict 6 snin, deg cancer du sang, ulac win ur neẓri belli s lehlak-is. Ṣafi, ɛamayen d nnefs-agi kem-id-sdawiɣ, wwteɣ mkul lmeǧhud-iw, ama s texriḍt-iw, ama s lǧehd-iw. Ulac tamnaḍt deg wayeg ur wwiḍeɣ ara, ulac amkan deg wayeg ur ruḥeɣ ara, ula ɣer lɣerba ceggɛeɣ-tt s wayen umi zemreɣ. Ferḥeɣ tuɣal-d teḥla. Après, tɛawed, ṣafi, aseggas-agi iɛeddan tɛawed rechute. La rechute-agi nexdem akkagini, c'est une rechute agressive. Malheureusement, le seul espoir i tesɛa, c'est des soins à l'étranger. Aytmaten, ulac tamnaḍt neɣ amkan ur ǧǧiɣ ara. Dayen teẓram, ɛeddan 1200 personnes ay wwiɣ i d-yekksen idammen. Swa d arraw n tmurt-iw, neɣ ṣḥab la région, neɣ d leḥbab yellan hors la région. Ad ten-cekkreɣ aṭas, aṭas. Tameṭṭut-agi, le seul espoir i tesɛa, c'est des soins-agi à l'étranger. Akken ad texdem la greffe de moelle osseuse-agi. Alors, nekkini wteɣ tazmert-iw, wwḍeɣ almi d tura, d ayen kan ad refdeɣ ifassen-iw. Alors, ɛeddaɣ ɣer l'agence ADM, xedmen-d un devis n 28 500 euros pour faire une cagnotte, jemɛeɣ iṣurdiyen-agi. Pour de l'espoir, si Tegzirt, d'une famille Belmazari Hassan, i d-ixedmen cagnotte i mmi-s, isem-is, s lejmaɛ la cagnotte-agi-nni, yuɣal ur s-yessaweḍ ara Rebbi lḥedd-is, yewweḍ leɛfu Rebbi. Yefka-yi-d si la cagnotte-nni i s-d-ijemɛen i mmi-s, une somme d'argent, swayes i ḍemɛeɣ ad sɛuɣ l'espoir s la cagnotte-agi. Deg wagi i d-yefka 187 500 000 15 alef d ldinar tigad-agi, yerna-yi-d 1000 euros, iɛawed-iyi-d ssmana umbeɛd yessawel-iyi-d, yerna-yi-d 930 euros, yerna-yi-d 50 dollars canadiens. Iɛawed yessawel-iyi-d ass-agi-nni, yenna-k yella wacu ara yi-d-yernu. Ad t-cekkreɣ aṭas, aṭas. Ad fell-as yeɛfu Rebbi uqcic-agi-nni. Ad s-yesseɣzef Rebbi ṛṛeḥma, u ad cekkreɣ arraw n tmurt-is i s-d